Meie tulime siia Tartumaale, Ulilasse ja õpime nüüd, mis on kraklee ja kuidas seda tehakse. Meie kursuse juhendaja, käsitöö ja kodunduse õpetaja Sirje Dementjeva, kes on ka Ulila raamatukogu juhataja, sai krakleest ja seda täiendavast salfräti tehnikast aimu juba aastaid tagasi, ikka tänu ajakirjadele ja raamatutele. Mida tähendab kraklee? Kraklee tähendab mõrasid ja pragusid. Kasutatakse seda sõna ka kunstis ja kunsti ajaloos vanade maalide iseloomustamiseks. Salfräti tehnika on natukene teistmoodi. Siin on salfräti tehnika ilma krakleeta. Toonitud klaasil, välja lõigatud motiivid, mis on kinnitatud lakiga. Siis on Eestis ilmunud üks hästi huvitav kraklee raamat. Kes asja vastu nagu põhjalikumalt huvi tunneb, see võib selle endale muretseda. Kes raha ei raatsi välja käia, laenake raamatukogus. Kui kirjandusega tutvutud, saame ka nii-öelda natuuris näha, millega me siis täna kõik loodetavasti toime tuleme. Näitan teile mõnda tüüpilist krakleetööd. Klassikaline versioon, kuld all, meedium vahel ja valgevärv peal. Kraklee keraamika peal, koos salfräti tehnikaga. Täiesti tavaline algul teeme kraklee ära, jätame eseme kuivama ja siis kleebime siia vastava salfräti lakiga selle motiivi peale. Siis selle peamise katva värvi ära, siis on nagu niida juba seda algust põhja värvi. Algus tundub lihtne. On vaja lillepotti või taldrikut ja pintslit. Selliseid asju leiab vast igast majapidamisest. Teete ühe kirhi ära, siis pesete pintsli puhtaks. Ja täna on vaat selline näitus, iga kordan seda veel, et pintsel tuleb täna ära pesta ja ära kuivatada. Kui meil mõnel kursusel on selline asi, et me võtame märja pintsli ja paneme järgmise värvi sisse, siis täna me seda ei tee. Edasi läheb veidi keerulisemaks. Vajame spetsiaalseid värve ja lakke, ehk meediumeid, mida müüakse kunstitarvete kauplustes. Aga kui sealselt müüjalt küsida abi, kraklee või salfrätiku tehnika vahendite leidmiseks, siis peaks poest ka õigete asjadega koju tulema. See asi, untsu ei saa teil minna. Kõigepealt on vaja valida alusvärv, mis pärast peaks hakkama just kui pragudena näha jääma. Harjutan vaikselt, aga ma arvan, et ma teen alusvärvi oranji. Aga ma vaatan, kas need topsikud minuni ka jõuavad. Nii, oranj. Mis ma nüüd pidin tegema? Kollane värv kõigepealt. Ah, siin, jah. Ja siis selle pintsliga võib segada ja siis hakkan siia peale määrima seda. Jah, kõik ümberringi. Nii. Sega palun. Ja siis vaata, mis sündima hakkab. Ma ei tea, kui ma ei otsuta. Ma ei tea, väga ilus. Kui on veel võimalik, kui ma midagi ära panen, siis ma olen kindel. Punasest ja kollasest saab minu lemmikvärv, oranj. Ma olen tõeline algaja võrreldes teistega, kõik teavad, mida teha. Kursuse juhendaja ütleb, et esimene värvikiht tuleb korralikult peale kanda, samamoodi nagu värviksid kodus põrandat. Esimesed pintslitõmbed on juba käe peal ka, aga see pidavad veega maha tulema, nii et kohe varsti käsi pesema, siis kui kott kuivama läheb. Kuivama paneme me ta siia akna laua peale puhuri ette. Ma panen puhuri tööle ja siis ta saab hästi kiiresti kuivaks. Kohustes tingimustes võite te seda teha ka fööniga. Kuivab. Käed mustad, lähen pesema. Väga hästi, ikka vees ei lahustu. 3 minutit potid kuivavad. Nüüd lubati kohvi juua, nii et kiire kohv. Aga selle 3 minuti jooksul peab jõudma ka natuke salfrätiku tehnikat õppida. Hakkame välja lõikama detaile, mida tahaks näha klaaside ja pokaalide peal. Aga nüüd on vaja eraldada need tagumised kihid ja välja visata. Ta jääb ime õhukene. Kiire peab olema siin. Ma olen natuke liiga aeglane. Kellel on nagu potid,
kuivad. Järgmise kihina pinseldame me tema üle kraklee meediumiga. Täpselt sama moodi valate endale siia mingisuguse koguse aluse peale ja pintsliga üle. Katate ühtlaselt. Ta jätab kergelt läikiva pinna, siis selle läike järgi saate jälgida, kus on tehtud ja kus on tegemata pind. Meediumi kohta võib ka lakk öelda. Igatahes on just see asi süüdi, et värvid just kui praguliseks muutuvad. Ei haise. Ei, sellel on mingi hea lõhn, isegi nagu nad mingi tuttu. Nüüd on selline asi, et kes ei taha igale poole krakleed, tahab sinna ühtlast värvi pinda, siis sinna selle koha peale pole meediumit mõtet alla pannagi. Oi, nüüd ei läheb küll. Seni kaua, kui meedium potil kuivab, saab edasi teha salfreti klaasi. Võtate pintsliga väikse tilga seda meediumit sealt nõust ja panete klaasi peale, ühe koha peale. Ja siis panete selle oma pildi sinna selle meediumi tilga peale, keskkohaga. Ja hoiate sõrmega kinni kuskilt servast. Nii, et ei pane sõrme siia märja tilga koha peale. Siis tuleb siia auk. Ja järgmine töö on see, et pintsliga hakkate selle salfrätiku meediumiga või lakiga, ükskõik kuidas seda nimetada, keskelt serva poole tasakesi seda salfrätiku motiivi siia klaasikülge kinni liimima. Kui kaks korda lakitud klaas pooleks tunniks 150 graadisesse ahju pista, muutub pilt nii tugevaks, et talub korralikku pesu. Mis sellega nüüd saab? Selle paneb kuivama. Jätad ta siia laua peale või viib puhuri ette. Ma ei pannud nagu väga ühele poole ja teisele poole, vaid läksid nagu suhteliselt ühe külje peale. Saab teile kolmanda ka panna siis. Jah, siia peaks midagi vist. Ah, ei tea, käib küll. Esimene vasikas. Ei naera seda esimest vasikat peale minu keegi. Kogu seltskond on selline mõnus ja toetav. Paistab, et enamik on Sirje käsitöökursustel ka varem käinud. Ja siin õpitakse tõesti mõnuga. Nüüd on kõige tähtsam hetk kogu selle poti valmistamise juures käes. Siia tuleb peale nüüd see viimane värvikiht. On minu enda tehtud krakleetehnikas lillepott. Minul on see nüüd valmis.